Pali chimo kuchokera mu machimo amene asilamu amawapeputsa. Chimo limeneli likubwera pachifukwa chonena kuti chisilamu ndi chipembedzo chimene sichimafuna kuti chibweretse vuto pa anthu. Chisilamu ndi chipembedzo chimene chimafuna kuti anthu akhale mu bwino. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adayankhulapo za chimo lina lake limene ambiri mugula ifeyo timaliona ngati si chimo. Timatha kukhala ndi katundu mwachitsanzo mpunga, chimanga, nyemba, nandolo ndi zina zotero kandi shuga kumene ena mpakana ayambanso kulowa ku mafuta kandi ophikira kandi agalimoto anjinga za moto. Ndiye chimene chimachitika kumakagula zinthu zimenezi ndi kuzisunga m'nyumba. Choncho zikayamba kusowa pansika paja iwaja kumatulutsa ndi kumagulitsa pa mtengo wokwera. Limeneli ndi chimo limene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adalifotokoza. Ndipo adatsindika kuchokera mu hadithi ya Ma'mar ibn Abdullah kunena kuti la yahtakiru illa khati'un. Palibe amene amasunga katundu kuti adzamugulitse mu nthawi ina mokwera kupatulako munthu amene ali wochimwa. Mumawu ena man ihtakara fahuwa khati'un. Yemwe angapange ntchito imeneyi yosunga katundu ndi kumugulitsa mu nthawi ina mokwera, yomwe anthu akuvutika iye uja ndikukagulitsa anthu aja mokwera, munthu ameneyu ndi munthu amene ali wochimwa. Taonani pamene anthu akupanga zimenezi sakuganizira za welfare, chifukwa business Allah subhanahu wa ta'ala anayipanga kuti iphweketse umoyo wa munthu. Sadaipange business kuti munthu avutikemo yanji. Ndifake katapira ali woletsedwa. Akuletsedwa katapira fajani. Katapira si business. Ngakhale ena ake amapanga business kudzera mu katapira. Kumabwereka anthu ndalama ndi kumapezeka zoti akamabwenzeredwa akubwenzeredwa ndi yapamwamba. So Allah harrama riba, analetsa katapira. Ndipo wa ahalla Allahu al-bay', analoleza Allah malonda. Koma kuloleza kwa malonda aku pali malonda ena amene anthu akupezera nawo nsambi zochuluka kwa basi. Ndipo ena mwa iwo wanda amenewa. Imagine anthu akumapita musika ndikukagula sugar kandi ku shop, sugar akuchipa ku shop kucha. Iwaje akupita kumene kucha ndikukagula sugar kena kunuka musunga ku nyumba kwako kapena mu shop mwawo. Then sugar uja akapezeka zoti pansika palibe, iwaje akuyamba kumutulutsa ndi kumagulitsa. Malo mogulitsa mtengo umene wana akagulira ku shop akugulitsa mtengo wokwera. Akuti afuna kupeza chani? Ndalama. Wallahi ndalama zimene zimakhala zopanda mabaraka. Munthu amene amachita business imene Allah sangamulemeretse chifukwa ni munthu wochimwa. Ngati ena akakulemera ndiye kuti Allah subhanahu wa ta'ala akungowapatsa kuti alawe zimene zizi mwakanthawi kochepa. Koma ndithu munthu amene akupanga business imeneyi ndalama zake zimakhala zopanda madalitso. Chimodzimodzinso awo amene akugula mafuta, mapezeka ma filling station mafuta abwera, anyamata anjinga za moto akubwera ndi kugula mafuta onse mmene mucha. Anthu ndikumayima palaini usiku wonse kuchezera galimoto inu mafuta mutasunga ku nyumba kwanu. Kenako anthu aja chifukwa chakusimidwa akumaka kugula ninuyo 1 liter kugula 10,000 kwacha. Pamene popo inu simukuziona kuti ndinu munthu wochimwa iyayi. Kuphatikiza kuti bomalo likuletsa izizi koma titengere pa chisilamu. Inu simukuziona kuti ndinu munthu wochimwa. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adaletsa business yotere. Anthu ali ndi chimanga makomo mwawo adakusungira kuti adzagulitse chikayamba kusowa chimanga pansika. Tumba afuna adzagulitsa 80,000. Apanga ndithu mabudget kuti matumba amene ndinawo ine apa pa ndikazimadzagulitsa 90 nzapanga ndalama zochuluka chonchi. Business imeneyo inuyo simungalemere nayo, ndipo mukamwalira mudzabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala muli ndi nsambi zochuluka kwa basi. Choncho isiye ni business imene.